Shalom Aleichem and welcome. I have a very chashuv gast, Rabbi Yeshaya Herzl from א רב שליח אין נצרת עילית. איך האף איך זאג דעם נאמען פון שטאט ריכטיג. And היות that the shluchim around the world are learning ענינים אבן העזר, איך גלייך זאגן אז קיינער פארשטייט קלאר נישט פארוואס עס האט זיך אנגערופן אבן העזר. די מחבר, די בית שמואל שרייבט אין די הקדמה אז על שם הפסוק עד כאן עזרונו ה', it's א פסוק אין שמואל. ס'קען גאר זיין אז דווקא אין די הלכות מער פון אלע דארף מען האבן סייעתא דשמיא עזרונו ה'. So with that in mind, I'm going to ask Rabbi Herzl to tell us his מעשה רב, his experience, his ענינים that different ענינים in כתובה in נישואין, and he's going to speak in Yiddish. Tell us as shluchim, people who are מסדר קידושין, specifically ענינים that you should be careful. So I'll start in Yiddish and I'll, I'll, I'll explain to him what I would like for him to say. איך איינע פון די שיעורים האב איך גערעדט, אז ס'איז דא פארשידענע קונטרסים וואס ארויסגעקומען פון פון רבנים אין ארץ ישראל, specifically מקפיד זיין וועגן ווי מען האט אין ארץ ישראל כשר'ע עדים און די קיבוצניק און די סארט זאכן און וואס אנדערע זאכן. So, די זענען שלוחים. די שלוחים האבן ברוך השם מקרב געווען אסאך אידן. און די אסאך אידן זיכער פארשטייט איר אז מען ווייסט נישט די יחוסים, מען ווייסט נישט ווי צו שרייבן די נאמען בדיוק, זיי האבן נישט קיין כשר'ע נאמען. עס איז דא אזויפיל שאלות. פאר די לעצטע דריי וואכן האב איך דורכגעלערנט די מנה, די מסייע, די type די שאלות. איך פרעג אייך אויב איר קענט זאגן מעשות אדער הוראות וואס איר ווייסט דער רבי האט געגעבן רבנים, אדער מעשות וואס איז געווען מיט אייך, פארשידענע שאלות וואס איז קומען צונוץ פאר די שלוחים ארום די וועלט אז זיי לערנען די ענינים. Rabbi Herzl. יא, איך בין צופרידן צו, איך בין צופרידן צו זיין דא מיט אייך צוזאמען, א זאך וואס ווערט אריבערגעגעבן דערנאכדעם צו די שלוחים. ווען איך בין איך בין געווען אין אין דעם שטאט אין נצרת עילית בין איך געקומען אלס שליח. דערנאכדעם האב איך אויפגענומען געווארן אלס רב אין כפר תבור. דארטן בין איך געווען אין דעם רב פון גליל תחתון 19 יאר לערך. איידער איך בין געווארן רב האב איך געווען אויף יחידות ביים רבי'ן. און דאס איז געוועזן תשל"ח, ווען מיר געקומען פאר י"ט כסלו. די צייט דארט איז געווען דער יאר וואס דער רבי האט נישט אויפגענומען יחידות. אבער איך האב געהאט א זכות אז פארן אוועקפארן אויף צוריק האט דער רבי מיר גערופן אויף יחידות, מיר מיט מיין זון זלמן, שניאור זלמן. און דארטן האט דער רבי מיר געענטפערט אויף אלע שאלות וואס איך האב געפרעגט וועגן וואס רביסטעווע וואס איך האב געהאט אין ענייני מקוואות און אין פארשידענע זאכן, אין די ענייני חינוך, איך גיי נישט אריין אין אלע פרטים, אבער וואס דער רבי האט מיר געזאגט אין דער אין די עניינים וואס דו האסט געפרעגט וועגן ענייני קידושין, זאלסט זיך דורכרעדן מיט א רב אין ארץ ישראל, רבנים, א רב אין ארץ ישראל. איינע פון די זאכן וואס איך האב געהאט דענסטמאל די שאלה איז געווען, איך האב געהערט דענסטמאל אז ס'איז דא אזעלכע רבנים וואס זיי נעמען לכתחילה פסולי עדות, ווייל וואס דארפן זיי אריינגיין אין פראבלעמען נאר מיט אשת איש מיט גאנצע מעשה וואס טרעפט זיך, מ'נעמט א פסולי עדות און ס'איז געענדיגט. אבער די קידושין איז דאך נישט קידושין. די קידושין איז אבער ס'איז דאך בעסער די קידושין זאל נישט זיין קידושין, מפקיע איידער מ'וועט זוכן עצות ווי צו מפקיע זיין די קידושין לכתחילה, מאך לכתחילה אין אזא אופן אז ס'זאל נישט זיין דערנאכדעם קיין פראבלעמען מיט אשת איש, מיט ממזרים, פארשידענע זאכן. איז דאס איז געוועזן פארשידענע זיך ארומגיין, איך האב דורכגערעדט דענסטמאל מיט יענעם רב, א גרויסער רב, א גרויסער רב, און ער האט מיר געזאגט חס וחלילה, דאס איז זלות זלות אין קידושין, מאכן א צחוק פון דעם גאנצן ענין פון קידושין קען נישט זיין אזא זאך, דארפסטו רעדן מיט זיי, מקרב זיין, און זען אז זיי זאלן וויסן וואס איז דער, האבן זיי די חובות מיט די זכויות, צו קענען זיין א חופה כנדעת כמשה וישראל. דאס איז געוועזן די ערשטע אריינגיין אין עניינים פון חופה וואס האט געהאט צו טון מיט מיר אין עניינים רבנות. פארשטייט זיך אז. וואס איז דער חשבון? איך פארשטיי נישט ווי קען א רב דאס, וואס איז זייער חשבון? דער חשבון איז אז היינט א טרעפסט אמאל א טרעפסט אז זי גייט נאכדעם וואס זי לעבט מיט א אנדערע גייט נאך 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 גייט זי ליגט גייט זי אוועק פון איר מאן נאכדעם די קינדער א שאלה חשש ממזרים. איך פארשטיי אבער נארמאלע זיווג האט מען אזוי געטאן אדער נאר איינער וואס. אזוי אזעלכע זאכן נארמאלע זיווג אזוי האט מען געטאן. אפילו בפרט פון קיבוצניקים וואס איז דארטן שכיח די דעם ענין לא עלינו ערוות, האט מען געמאכט אזא סארט איינפאל אז מ'וועט גיין מאכן לכתחילה אזוי, און איך האב מורא אז ס'איז נאך דא היינט אזעלכע וואס טוען דאס, און דאס איז א גרויסער פראבלעם. איז דאס איז איינע פון די יסודות אז מיר נעמען אן אז על פי תורה דארף מען זיך פירן אלץ איז חופה וקידושין על פי תורה איז קידושין כי אויף זיין כמשה צריך להיות, און ס'קען נישט זיין קיין צחוק פון דעם גאנצן ענין. דאס איז א זאך. פארשטייט זיך, צו געפינען כשר'ע עדות איז נישט קיין פשוט'ע זאך. נישט קיין פשוט'ע זאך. מ'דארף אלעמאל אכטונג געבן, און ס'טרעפט זיך זייער זייער אינטערעסאנטע שאלות אין די זאכן. אז איך ענדיג א חופה און קומט צו צו מיר איינער און זאגט מיר דער וואס האסטו גענומען אים אלס עדות, ער פארט דאך שבת מיטן טראקטאר אין גאס. ער האט דאך מיר געזאגט, מיר קומען מיר זאגן אז ער איז א גבאי אין שול. אבער גענומען א כשר'ער עדות א גבאי אין שול? דארף מען זיי מאכן נייע נאכאמאל קידושין, נישטא וואס צו טראכטן. איך קום צו גיין אויף א חתונה איינמאל, און איך זוך א כשר'ן עדות. איך האב געהערט אז ס'איז דא אנדערע רבנים אז צו מאכן sure אז זיי האבן עדות קומען זיי מיט א שמש מיט א גבאי. אה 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 ריכטיג ריכטיג ס'איז נישטא אזוי אזוי איך בין זיך משתדל אבער כ'וועל דיר זאגן פריער פארוואס איך טו דאס. איך קום צו גיין אויף א חתונה און איך זוך א עדות איך בין איין עדות ס'איז א שאלה דא און אנדערע זאגן אז דער רב זאל נישט זיין אבער מ'נעמט אן אז יא איז זוך איך א עדות. זאגט מיר די איינע משפחה, ס'איז דא איינער א פיינער מענטש, אנגעטון עלעגענטיש, זייער שיין מיט א העט, און ער איז א עדות, ער איז א ערליכער איד, ער גייט אין שול, ער דאווענט, אלץ גוט. זאג איך אים, איז א קרוב? ניין. שוין. ער געט זיך אוועק לעבן מיר, און איך הייב אן שרייבן די כתובה, די הארץ קלאפט מיר. עפעס איז דא, ס'געפעלט מיר נישט, ער איז צו שיין דער איד. צו שיין דער איד. און איך מאך פאמעליך. כ'האלט אין איין ווארטן ביז איך הייב אן שרייבן ביז איך נאכן שרייבן. געדויערט א שטיק צייט און פלוצלונג העלפט דער אייבישטער, קומט אריין איינער אויף מיין שול, זאג איך אים קום אהער איך וויל דו זאלסט זיין א עדות. כ'האב זיך אוועקגעזעצט מיט אים, איך זאג דעם אלטן אידן, דער וואס איז געזעצן דארטן, איך וויל דיר נישט מטריח זיין, איך וויל אים האב איך שוין געזאגט פריער, כ'האב געשריבן די כתובה מיט א כשר'ן עדות, איך מיט איך קום ביי די חופה זעה איך דער אידל שטייט לעבן חתן, פרעג איך אים וואס איז דאס? א פעטער. זאגט ער ס'איז א זיידע! א זיידע! זאג איך אים ווי ווילסטו שרייבן די כתובה דאך א עדות? זאגט ער איך בין געווען ביי די אלע קינדער עדות. ביי די פריערדיגע קינדער בין איך אויך געווען עדות, האב איך געוואלט אויך זיין ביי אים א עדות, נאר איך האב נישט געלאזט. יעצט דארף איך אייך פרעגן א שאלה, וואס וואלט וואס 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 דארף מען טון אויב א שליח הערט אזא מעשה, דארף ער צוריק גיין און זאגן אלע אנדערע קינדער איבער מאכן די חופה? ס'איז א קאמפליצירטע מעשה, ווייל די די שלוחים האבן אזעלכע שאלות און זיי געפינען אויס יחוס שאלות איז זייער קאמפליצירט. מען ווייסט יעצט אז ער האט דאך געזאגט אז אויף אלע אנדערע איז א גאנצע שאלה. עד היכן שידו מגעת. וואס מען קען דארף מען פארריכטן, אז מען קען נישט איז קען מען נישט. יא. ס'איז דאך געוועזן דא עניינים פון, ס'איז דא ענין האשה נקנית בשלושה דרכים, בכסף ובשטר ובביאה, איז דאך דא עניינים וואס איז שיינט היינט ווי מ'פירט זיך צו ס'נעמט אן אט די קנינים, אבער ס'לעבט דאך חיי אישות על פי התורה ווייל געוואלט חתונה האבן און א נישואין איז ממילא איז דאך דא דאס די זאך איז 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 לויפן זוכן קענסטו קענסטו אז נישט איז דאך אלץ בעסער ווי יענער וויל מאכן די חופות מיט עדי פסולים, פסולי עדות, איז דאך דאס דאך שוין א בעסערע זאך. טרעפט זיך אמאל אז כ'בין געווען אין ביי א משפחה ביי א רב ביי אונז וואס ער גייט דארף מאכן א חופה און ער האט נישט קיין עדות, איז זייער שווער צו געפינען עדות, זייער שווער. ברוך השם, ברוך השם, יעצט האט ער א כשר עדות, ער האט חתונה געמאכט א שוואגער עפעס, זאגט ער א כשר עדות, א ירא שמים גדול, און ער נעמט אים נעמען ביי א עדות, מען קומט צו די כתובה דערמאנט זיך ס'דאך אבער א שוואגער. זיינער א שוואגער. זיינער א שוואגער איז דאך ווייטער פסול'ע עדות. קרובים. איז די שמחה וואס ער האט געהאט ווען ער האט געפונען א איש ירא שמים, אבער ס'איז דאך אין הלכות עדות איז דא אסאך פסול'ע עדות, איז דארף מען דאס יעדע זאך דורכטראכטן. ווי ס'איז ווי ס'איז צו ס'איז גוט כשר די עדות צו נישט. אין כשר'ע עדות קען דאך זיין אסאך, אין פסול'ע עדות איז דא אסאך סארטן פסולים. איך גלייב אלע וואס איך פרעג, מען מעג נישט זאגן חילונים, אבער אויב א חילוני זאגט אה איך בין כשר, איט אים נעמען פאר די ווארט? דא גרויסע פראבלעמען. ס'איז געווען צייטן, אפשר אויף די ערשטע צייטן האב איך אזוי געטון, ער זאגט מיר ער היט אלץ, אבער פון צייט צו צייט זעט מען, מ'זעט דאך ער קומט צו גיין אן א היטל, אן א קאפל, און מ'זאגט אים עדות, גייט ער אין זייט, מ'זוכט פון א חבר א קאפל און קלעפט צו, ס'איז נישט קיין, מ'זעט אז ס'איז א פאלשע מעשה, איך זוך, איז דרך כלל, דאס איז מיט די צייט זעט מען אנדערש. עקספיריענס. יא, עקספיריענס. איז איך אליין משתדל, בין איך משתדל צו קומען מיט א כשר'ן עדות. משתדל צו קומען מיט א כשר'ן עדות, ווייס איך איך קום מיט אים און איך גיי אריין מיט אים און אז דאס איז דאס. און זיי זענען אלעמאל מסכים אז איר זאלט זיין די עדים, זיי האבן נישט קיין אנדערע. ניין, איך זאג זיי פארקערט, ס'איז גאר בעסער אז איך קום מיט די עדות, פארוואס? ווייל איך זאג זיי ווייל ווייל ס'קומט צו גיין ביי די חופה לויפן זוכן א עדות, טאמער האסטו פרומע עדות זייער כשר'ע עדות, איז עס אמאל א משפחה, א פלומעניק, א דאס, איז ווייטער פסול, דארפסטו לויפן זוכן, איך וויל דיר העלפן, איך וויל דיר העלפן, ווי קום איך מיט איינעם איז גרייט, מיר זענען ביידע גרייט און מיר האבן די עדות, און ס'איז א מחיה. בדרך כלל די מענטשן נעמען דאס אן זייער גוט, און דאס איז די בעסטע זאך אז מען קען דאס, דארף מען אבער אכטונג געבן ס'זאל נישט זיין קיין קרוב, נישט קיין קרוב פאר די משפחה, אז איך ברענג אמאל א עדות און דער איז גאר א שוועסטער קינד מיט דעם חתן, א שוועסטער קינד מיט די כלה, א קאזין מיט אים, און קיין קאזינס קען מען נישט מאכן קיין עדות, און די עדות אויכעט איז אמאל מען דארף אויב מען דארף דאך אנהייבן מאכן חשבונות מצד די קרבת המשפחה צו ס'איז גענוג צו ס'הייסט א קרוב צו ס'הייסט נישט קיין קרוב ווי ווייט איז די קירבה שלישי בשלישי שלישי ברביעי מיט אלע חשבונות איז אויכעט שווער ווייל ס'איז א שווערע זאך צו זיך אויסחשבונען און אמאל איז דאס נישט פונקט ווי ער האט דאך געמאכט דעם חשבון איז בדרך כלל די פוסקים זאגן אז מ'זאל נישט נעמען בכלל קיין קרובים. מ'זאל נישט אריינגיין אין די פראבלעם. איז דאס איז פון די זאכן פון אמאל א לית ברירה, אמאל אז מ'איז נישטא און ער קומט צו גיין ער זאגט א עדות, זאג איך מהיום והלאה, נעם זיך אונטער, דו זיי ביסט דו ביסט מיר מחזיר בתשובה, איך זאג אים מיר דארפן עדות איז זייער שווער צו זיין, עדות איז אסאך שווערער צו זיין אווי א רב, א רב איז א רב האט ער געמאכט, אבער א עדות דארף איך זען צו זיין א כשר'ער עדות, איז ממילא זאג איך. וואס וועגן די נעמען? ערשטנס וועגן די זאכן די כח הנאמנות, די שאלה איז אסאך אסאך אנדערע זאכן אויך, שאלה איז וועגן די יחוסים און מען קען אויב די פרוי די כלה איז נאמן אין איר יחוס בתולה בעולה אמן. דאס איז מורא'דיגע שאלות, און מען קומט א בעל תשובה, מען ווייסט נישט אויב ס'איז מנה, מאתים, בתולה, בעולה, גרושה, כהן, אזעלכע שאלות, ווי ווי ס'איז א קאמפליצירטע מעשה, ווי וואס טוט איר אין ארץ ישראל וועגן אזעלכע זאכן, זי זאגט, זי זאגט, וואס איז זי זאגט? אויב ס'איז א כהן איז א פראבלעם. א כהן, א כהן, א כהן איז אביסל א בעיה, א פראבלעם. ער זאגט ער איז א כהן, ער זאגט ער איז נישט קיין כהן. דארף מען האבן עדות, ביי אונז שיקט מען די איין רבנות אז קומט צו זיי א כהן, ער זאגט ער איז נישט קיין כהן, איז למשל אין תל אביב שיקט מען צו מיר איינער וואס לעבט ביי אונז אין נצרת עילית איך זאל מאשר זיין צו ער איז נישט קיין כהן. צו ער איז נישט קיין כהן. יא. דארף איך רופן פון די משפחה און איך פרעג זיי וואס מען קען מברר זיין קען מען מברר זיין. ס'איז דא ס'איז דא היינט אין דעם ענין פון כהן אויב ס'איז נישט קיין פרומע אידן קען מען דאך איז דא קען מען אמאל סומך זיין אז די גאנצע כהונה איז נישט אזוי אויסגעהאלטן 100%. אז דאס געפעלט איין מאל אז די מאמע קומט פון די אלע וואס זענען געווען פון די פרייע אידן פון געקומען פון די שואה פון רוסלאנד זענען זיי געקומען איז שווער שווער צו זאגן אז זיי האבן זיך געהיט בקדושה ובטהרה, איז די בכלל די כהונה, איך גיי נישט זאגן פסל'ענען כהונה, איך גיי נישט נעמען קיין פסול'ע עדות לכתחילה, אבער די נאמנות אויף א כהן איז אז איך מברר עד היכן שידי מגעת, און דעמאלט זעה איך אז ער איז נישט קיין כהן. און וואס וועגן איר, זי זאגט בתולה, זי זאגט נישט בתולה. היינטיגע צייטן. מיט די יונגווארג איז אזוי ווילד, ווי ווייסט מען? היינטיגע צייטן איז זייער שווער, זייער שווער צו. לגבי וואס איז די שאלה? אויב זי קען חתונה מיט א כהן, מיט א. מיט כהן די עיקר שאלה. איז די דרך כלל. און וואס שרייבן אין די כתובה? דאס איז א בעיה. ס'איז דא נאך א זאך. ס'איז דא איינע פון די פראבלעמען פון די כתובה ווען מ'זוכט אין די ליובאוויטשער אידן און רבנים זוכן א כתובה חבד כתובה. וואס הייסט א חבד כתובה? און חבד כתובה נעמט מען א דא ס'איז דא א געדרוקטע כתובה פון דא אדער פון קראונהייטס אדער אין כפר חבד אדער אין אלע ערטער איז די חבד כתובה בדרך כלל איז שטייט בתולתא דא אלץ מאתים זוז געדרוקט אפילו און קומט צו גיין אז א חשוב'ער חבד רב קומט צו גיין אויף א חופה. דארף נאר אריינשטעקן נעמען. מען קען נישט אריין נאר אריינשטעלן נעמען אבער קומט צו גיין ביי א חופה וואס איז דארטן דא שאלות נישטא קיין סברה אז אז ס'זאל זיין מאתים ס'איז בפשטות נישט. איז ממילא איז דארף מען פריער חכם עיניו בראשו, מען גייט נישט צו קיין חופה כל זמן מען ווייסט נישט פריער, א טאג פריער אפאר טעג פריער. וואס דארף מען זיך וואס דארף מען דארף דורכלערנען רעדן מיטן חתן כלה, מען דארף חוקר זיין. ע. וואסערע שאלות דארף מען? מען דארף חוקר זיין פון ווי ווייט ווי ווייט ווי לאנג קענען זיי זיך איינער מיטן צווייטן, וויפיל האסטו געהאט איינעם פריער, האסטו געלעבט מיט איינעם? דאס דארף מען חוקר זיין, ס'איז נישטא אזעלכע זאכן. מען קען נישט וויסן וואס צו שרייבן אויכעט אין די אין די כתובה אויכעט, עס קומט צו גיין א כהן, איך וועל דא נאך א שאלות, אמאל קומט צו גיין א כהן וויל חתונה האבן, און זי שרייט שטייט אז זי איז א אלמנה, מעג ער דאך חתונה האבן מיט איר, אבער איך בין חוקר, ווייס איך אז זי האט געהאט פאר די האט זי געהאט נאך איינעם, זי איז געווען א גרושה. איז אן חקירות איז מען אין פראבלעמען, מען ווערט נכשל, מען איז מכשיל. סאו יעדער חופה מאכט איר א חקירה דיסק? יעדער חופה מאך איך א חקירה. חרדי חילוני? ביי אונז איז אלעמאל. אין אייער שול, אין אייער שול. אלעמאל. איך האב עס געהאט, האב איך געהאט דערציילן א זאך יעצט. קומט צו גיין יעצט צו מיר א מעשה יעצט. מיר לערנען מיר יעצט געענדיגט אין רמב"ם הלכות איסורי ביאה. מיר האבן אנגעהויבן מאכלות אסורות. יעצט די טעג. איסורי ביאה האבן מיר געלערנט וועגן חללה, זונה, די אלע זאכן די אלע וואס קען טרעפן. כ'האב געהאט די פאר וואכן האב איך געהאט אסאך שאלות פון די סארט הלכות. קומט צו גיין צו מיר מיינער א גוטער שכן און ער בעט זיך ביי מיר רחמים, זיין ברודער'ס זון, ער איז א כהן, זיין ברודער'ס זון וויל חתונה האבן, און צום סוף איז נודע געווארן אז זי איז א בעולה. אז ניין, אז די אז די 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 איר איר טאטע איז א גוי. אהא. איר טאטע איז א גוי. איר טאטע איז א גוי. סאו זי איז א איד. זי איז א איד, אבער איר טאטע איז א גוי. אקעי. נו, ס'פאסט פאר א כהן. פסולי יחוס? פארדעם שטייט דאך כהן נישט נעמען קיין חללה. רייט. איז א פראבלעם. איז אין די רבנות האט מען נישט געוואלט אננעמען, און זיי שוין גייען זיך שוין חתונה האבן. האב איך זיי געזאגט דו גיי צו בית דין. וועלכע בית דין? אין חיפה וואו זיי לעבן זאלן זיי גיין צו בית דין פארוואס? בית דין ערשטנס א כח פון בית דין תוקף פון דריי רבנים זיי האבן א כח אויך צו גיין צו מפקיע זיין אין כהונה און צו זען די קידושין פארשידענע זאכן ווייל אמאל איז דא אז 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 אדער די קידושין די קיין קידושין נישט געווען פארשידענע פארשידענע זאכן כ'האב באקומען יעצט כתובות נישט לאנג א כתובה איך דארף מאכן א נייע כתובה זיי זאגן זיכער דער חתן כלה אז די צוויי עדות זענען געוועזן מחללי שבת בפרהסיא. נאך די קידושין שוין קידושין דארף מאכן א נייע קידושין מיט א נייע כתובה. דאס איז די עדי כתובה, אבער איז נישט די זעלבע עדות. זעלבע עדות, די זעלבע עדות. ס'איז געווען די זעלבע. ביי אונז מאכט מען די זעלבע עדות. ביי אייך די עדי כתובה איז די עדי קידושין? נישט דא, דארט האט מען אזוי. דאס נישט, נישט דא, דא נישט, ביי אונז איז זיך משתדל. א ליובאוויטשער זאך? נישט ביי ליובאוויטש, ביי ליובאוויטש מ'מאכט נישט, ביי ליובאוויטש מאכט מען דאך די כתובה בייטאג. יא. קומט עס נישט אויס. אבער אויב ס'קומט אויס ביינאכט, פארוואס זאל מען נישט נעמען די זעלבע? וואס דארף איך לויפן זוכן? וואס איז בעסער אזוי? פארוואס איז בעסער? וואס נישט פארוואס איז בעסער ווייל אין ווייל אין די כתובה ביי אונז מען נעמט נאר נעמט מען די כתובה מען פירט דאס אין די רבנות און ביי די רבנות דארטן דארף מען איינשרייבן ווער די עדות זענען געווען. ס'איז גרינגער, ס'איז גרינגער. איז גרינגער אז ס'איז איין עדות, איז גרינגער. איר האט פריער געזאגט וועגן, סארי, איר האט פריער געזאגט וועגן ליובאוויטשער כתובה, חבד כתובה, וואס איז, ווייל איך, פונקט אין זונטאג נעכטן האב איך געגעבן א שיעור אז ביי ספרדים שרייבט מען ביים סוף. אנדערע תקנות, חרמות און וואטעווער. וואס איז, וואס האט א ליובאוויטשער כתובה, איז די עיקר כתובה, די תנאי כתובה, די נוסח כרגיל, וואס איז, וואס איז די חילוק פון פארשידענע כתובות? ביי ליובאוויטשער כתובה איז דא דער מאתים מאתים זוז מן התורה, די חזי לכי מדאורייתא. יא, דערנאכדעם איז דא, און דערנאכדעם איז דא די תוספת פנויה איז מאתים זקוקים כסף. און וואס איז ביי די וועלט? ביי די וועלט איז איז דא שרייבן זיי נישט מאתים, דא אין דא אין ערטער וואס מ'שרייבט מאתים זקוקים כסף. באופן כללי ביי די כתובות וואס ביי אונז ביי די רבנות גיט די כתובות, דאס איז פאסיג פאר אלע סארטן חתונות, ווייל איך קען אריין שרייבן מאתים זקוקים כסף אז איך וויל, ס'איז ליידיג, זיי לאזן מיר ליידיג, איך קען שרייבן מאתים זקוקים כסף, איך קען שרייבן וויפיל זיי ווילן, ער וויל געבן מיליאן, א האלב מיליאן, ער וויל געבן א סגולה'דיגער מספר. פאר די עיקר כתובה, נישט פאר די תוספות. פאר די עיקר כתובה גיט אבער נישט נישט די מאתים זוז. ער וויל ער געבן. ער וויל געבן א סכום אז ביי די ספרדים איז א מזל חמסה חמסה חמסה, ס'איז נגד עין הרע, וויל ער געבן א סכום 555,500 שקל. אבער דאס איז, איך פארשטיי נישט וואס ער וויל, ער גיבט דאך גארנישט, דאס איז נאר אויב איך. גוט, געזונטערהייט, אבער שרייבט עס אין כתובה, וואס אז ער גיבט גארנישט, וואס ער געבט איז אלץ גארנישט, אבער דאס איז דאס, איז איז וויל ער שרייבן. ביי די די כתובות פון די רבנות שטייט נישט פסולתא דא. שטייט נישט. שטייט נישט מאה מאתים זוז נישט שטייט נישט מאה. איך שרייב אריין וואס איך וויל. אז ס'איז א בתולה שרייב איך אזוי. אז ס'איז א שאלה שרייב איך איצא. יא. און וואס טוט מען דא? אדער אז ס'איז דא א אלמנה שרייבט מען ארמל'טע. ס'איז דא א גרושה שרייבט מען מטרחת'טע. יא. וואס טון וואס הייסט? דא מיט די לובאוויטשער כתובות איז אז ס'איז דארף מען דארף מען טאר מען עס נישט ניצן ביי די שאלה'דיגע כתובות. דארף מען סיי ווי סיי דארף מען מאכן א היתר כתובה ווייל דארף לכתחילה האבן א רב אז ער גייט מאכן א חופה איז אויב ער איז א חוקר דארף ער האבן גרייט ביי זיך כתובות וואס שטייט נישט אויפגעשריבן וואס דאס איז ער זאל קענען אויספילן. אז אויב ער קען נישט אויספילן איז דאס א שקר. ביי די ספרדישע כתובות איז דא נאך עניינים, זיי דארטן ביים סוף איז זאגן זיי דארטן. חרב רבינו גרשון. אה נישט ר' גרשון א תקיעת כף, א שבועה מיט א תקיעת כף, נשבע שבועה חמורה בתקיעת כף אויף דעם חוב חובת הכתובה, איז דעם ענין פון.